Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aujourd'hui, on va voir l'unité 2, le texte 4, notre bibliothèque scolaire. Notre bibliothèque scolaire. Donc, on va lire le texte et après, on va faire les exercices qui se trouvent dans la page 63. Donc, نبداو le texte. Notre bibliothèque scolaire. Bibliothèque scolaire. Notre. ممكن نقول notre, c'est-à-dire شي حاجة ديالنا. Notre ديالنا. Bibliothèque. La bibliothèque هي المكتبة. Scolaire المدرسية. إذا مكتبتنا المدرسية اللي هي المكتبة اللي كاينة في المدرسة اللي فيها كنقرا. C'est clair? Aujourd'hui, اليوم, on range, نرتب la bibliothèque, مكتبة de notre école. كرتبوا المكتبة ديال المدرسة ديالنا. رقية هي رقية, عثمان et إزري. Donc رقية وعثمان وإزري ramasse. Donc ce qu'ils ils ramassent les livres كيجمعوا الكتب et les regroupe وكيعاودوا يرتبوهم. Donc كي regroupيهم كيقسموهم في des groupes مجموعات par collection. Donc كيقسموهم selon la collection ديالهم. C'est clair? Ensuite من بعد كاديديا. Donc هي هادي classe تتكلاسي يعني كترتب les livres الكتب sur l'étagère فوق الرفوف. chaque rayon donc كل رف donc هنا هادو هما les rayons porte يحمل une couleur لون différente مختلف. Orange, donc voilà orange. Les romans, القصص والروايات, les romans والروايات. Rouge, أحمر. Les bandes dessinées. Les bandes dessinées هما الكتب اللي كيكونوا مرسومين فيهم الرسوم المتحركة. jaune. Les animaux, الحيوانات. vert, la nature. vert, أخضر. la nature, الطبيعة. jaune, أصفر. rouge, أحمر. orange, ليموني. avec tous ces beaux livres مع كل الكتب الجميلة, هذه الكتب الجميلة. notre bibliothèque مكتبتنا est magnifique, رائعة. magnifique ما كتقراش الجي, on lit magnifique. à la fin des travaux, في نهاية الأشغال, voilà هنا nous prenons un thé et des gâteaux. donc خدينا du thé et des gâteaux يعني أتاي والحلوى. dans la bibliothèque فين في المكتبة. donc كيبان هنا راه الكتبة وراهم. avec notre maîtresse مع شكون معلمتنا. c'est clair? donc نشرح النص ابخي نعاود نقراه. دونك هذا النص كيهضر على التلاميذ اللي عندهم اكتيفيتي تتمه ديال لاكتيفيتي الاولى اللي شفنا في النص اللي قبل. لاكتيفيتي الاولى كانت انهم جمعوا هذا نظفوا امام المدرسه ديالهم. دابا لاكتيفيتي الثانيه سي رونجي لا بيبيوتيك, انهم يرتبوا لا بيبيوتيك. دونك جاو لا بيبيوتيك, كل واحد دار حاجه قدوها وداروها سو فورم ونظموها باش اللي بغى شي حاجه كيكون سهل عليه انه يقلب عليها. ابخي ما سالاو جلسوا كياكلوا اتاي والحلوى مع الاستاذه ديالهم. سي كلير؟ دونك غادي نعاود نقرا. notre bibliothèque scolaire. Aujourd'hui, on range la bibliothèque de notre école. رقية, عثمان et إزري
ramasse les livres et les regroupe par collection. Ensuite, Khadija classe les livres sur l'étagère. Chaque rayon porte une couleur différente. Orange, les romans. Rouge, les bandes dessinées. Jaune, les animaux. Vert, la nature. Tabia. Avec tous ces beaux livres, notre bibliothèque est magnifique. À la fin des travaux, nous prenons un thé et des gâteaux dans la bibliothèque avec notre maîtresse. Donc في الآخر خداو gâteau و bibliothèque مع من؟ مع لا ماتريس ديالهم. دونك نتمنى تكونوا قريتوا معايا لا فيديو بلوتو لو تكست وفهمتوه مزيان وعاودوه اكثر واكثر واكثر باش يسهل عليكم ديك الساعات. متفقين؟ دونك دابا غندوز لي زيكزارسيس. Je dis ce que je vois. Donc نقول داكشي اللي كنشوف. Où sont les enfants sur toutes les images? فين كاينين تلامد في كاع هاد لي زيماج. Que font les... Donc la réponse في نظركم باينه فين كاينين لي زونفون في هاد لي زيماج كاملين كاينين في لا بيبليوتيك. Donc on va dire A pardon تيبان لكم voilà la bibliothèque. Oui, il fallait que j'écris sur une page, sur une feuille. Oui, voilà une feuille. Donc, fin كاينين في l'école. Pardon, في la bibliothèque. Que font les trois enfants sur la première image? شنو كيديروا داك التلاميذ بثلاثه في الصوره الاولى؟ دونك غادي نجي هنا كاينه في النص رقيه وعثمان وإزري. شنو كيديروا؟ ils ramassent les livres et les regroupent par collection. دونك بلا ما نكتبها لكم هيا vous allez écrire هاد la phrase. ils تكتبوا ils ramassent les livres et les regroupent par collection. ولا تقدروا تكتبوا نيشان رقيه عثمان إزري ramasse les livres et les regroupe en collection. متفقين؟ Question 3. Que font les filles sur la quatrième image? Donc, finis la quatrième image. La première, la deuxième et la troisième. هذه هي la quatrième. شنو كدير هاد البنت في هاد l'image? Elle range كترتب les livres. متفقين؟ دونك كتقاد les livres. دونك هيا classe les livres sur l'étagère. C'est ça la réponse. Elle classe les livres sur les étagères. كترتب الكتب في les étagères. Que font les enfants et la maîtresse sur la dernière image? Donc شنو كيديروا هنايا كاملين؟ كياكلوا des gâteaux et du thé. C'est clair? Donc ils prennent un thé et des gâteaux. كياخدوا le thé et le gâteau. C'est clair? J'écoute et je comprends. Que font les enfants aujourd'hui? شنو كيديروا التلاميذ aujourd'hui? Donc ils rangent la bibliothèque. Donc ils على التلاميذ كتعود range انت حيتاش بلوريال شنو كيجمعوا لا بيبليوتيك. بيبليوتيك.
سي كلير. كي غاماس لي ليفر؟ شكون اللي كيجمع لي ليفر؟ دونك غادي نجيو نشوفو هنا عثمان ورقيه وإزري هما اللي كيجمعوا لي ليفر. دونك غادي نكتبو سي رقيه وعثمان وإزري. كي كلاسي ليفر؟ شكون اللي كيكلاسيهم؟ سي كاديديا هي اللي كيكلاس لي ليفر. دونك هنا نديرو كاديديا، تبعين معايا ولا كنزرب شويه؟ دونك كاديديا، وهنا نديرو رقيه وعثمان وإزري. سيت لي كولور دون بار لو تكست، نقولوا الالوان اللي تذكروا في النص. دونك معروفين 4 الوان: اورانج، روج، جون اي فير. دونك هادو هما لي 4 vous allez les écrire في هاد لا كيسيون. Quel est le projet des enfants de l'école? شنو هو البروجي ديالهم؟ البروجي ديالهم هو ranger la bibliothèque. À quoi servent les couleurs des étagères dans la bibliothèque? فاش كيفيدونا هاد لي كولور؟ دونك هاد لي كولور اول حاجه تيعطيو واحد لا ديكوراسيون زوينه لا بيبليوتيك، يعني كيعطيو واحد الشكل زوين لا بيبليوتيك. من غير الشكل سي بور كلاسي، سي بور regrouper par collection، باش ترتبوهم par collection. C'est pour regrouper par collection les livres. Comment les enfants trouvent-ils la bibliothèque? كيفاش التلاميذ يلقاو لا بيبليوتيك؟ كيفاش كيشوفوها؟ دونك كيشوفوها بلي elle est magnifique، رائعة، سطروا عليها. C'est clair? Je donne mon avis. هنا تعطيو الرأي ديالكم. Pourquoi faut-il classer les livres dans une bibliothèque? علاش خاصنا نرتبوا les livres dans une bibliothèque؟ دونك كنرتبوا les livres dans une bibliothèque باش يقراهم اي واحد بغاهم، باش يبقاو منظمين وباينين. دونك il y a plusieurs raisons. Vous allez citer داكشي اللي نتوما في بالكم. Je lis à haute voix. Le passage en couleur. فين هو le passage en couleur؟ هو هذا. دونك كنقراوه بصوت مرتفع. À la fin des travaux, nous prenons un thé. D'accord? Donc nous prenons un thé et des gâteaux. Fin. Dans la bibliothèque. Dans la bibliothèque avec notre maîtresse. Donc خدينا des gâteaux et du thé avec la maîtresse fine في la bibliothèque. J'améliore ma prononciation. Donc هنا خاصني نقرا هادو بصوت مرتفع باش نحسن اللفظ ديالي. Donc mot, or, po, vo, bo, to, to, so, so, no, bo, vo, ro, mo, zou. Chapeau, قبعة. Crapaud, crapaud. Donc, on a la première chapeau et la deuxième, c'est crapaud. La troisième, drapeau. Donc, لاحظتوا كيتنطقوا تقريبا بطريقة مشابهة. متفقين؟ دونك crapaud هو بحال الضفدع. متفقين؟ crapaud هي العلم. باردون. دومينو دونك واحد اللعبة. جون أصفر. ترافو أشغال. غاتو هي الحلوة. لو غرو فو اي جون. فو هي العجل. غرو كبير، دونك العجل الكبير اي جون صفر. اوزو في حديقة الحيوانات. on trouve نجد des animaux sauvages. نجد حيوانات متوحشة sauvage. دونك لا كانتين نقراو هنا فوالا. نونو mon petit robot. دونك هذا روبو، c'est un robot يعني آلة سميتو نونو. Mon petit robot Nono est assez rigolo. Donc, الروبوت الصغير ديالي اللي سميتو نونو est assez rigolo يعني ممتع. Il joue dans l'eau. يلعب في الماء. Va au casino. Donc, يمشي للكازينو اللي هي الملهى. Et en plus,
il est beau. وفوق هادشي كامل راه زوين. il vit dans un château. يعيش في شاتو قصر. et porte un drôle de chapeau. وكيدير واحد لو شابو، واحد القبعه، واحد الطربوش drôle مضحك. Nounou, mon petit robot. Mon petit robot, Nounou, est assez rigolo. Il joue dans l'eau, va au casino. En plus, il est beau. Il vit dans un château et porte un drôle de chapeau. C'est clair? Donc, voilà, c'est la vidéo. عرفت راسي بلي كتأخر عليكم بزاف لي فيديو. so sorry. المهم كنعتذر بزاف مي الغالب الله هادشي اللي كاين. سينو نتمنى تكون عجبتكم لا فيديو، استمتعتوا فيها وفهمتوا فيها الدرس مزيان. الا عجبتكم ما تنساوش تخليو لايك، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ابيانتو.